Seinti. Tuag at Ieuan Owen. Owen yn gyflymach na Cowan yn ceisio codi'r bêl dros ben Margetson. Ieuan Owen yn effro'n defnyddio'i gyflymdra a troedfedd arall a bydde'r Barri ar y blaen. Pŵl eto'n croesi tuag at Sharif, peniad pwysig allan. Rhys Hughes, sodliad tuag at Mariet. Mariet yn rhydd mewn i'r cwrt cosbi. Sharif at Hughes. Cyfle da fan hyn i dynnu'r bêl yn ôl a neb yno i Cei Connah. Mae'r meddiant dal gan yr ymwelwyr a nhw sy'n pwyso nawr. A dyma Hughes yn nodweddiadol yn torri mewn ar ei drod dde, ond i ergyd dros y bar. Margetson mynd yn hir, mae'n chwilio am Kenny. Cei Connah yn gobeithio ennill yr ail bêl yng nghanol cam. Maen nhw'n gwneud hynny. A dyma Sharif yn y gyfle i ergydio. Abdi Sharif! A mae'r arbediad yn ei dda gan George Radcliffe. Oedd angen hi. Abdi Sharif, un peth ar ei feddwl ergyd isiel trod dde o ryw 5 llath ar hugen. Hughes. Cyfle i dorri tu fewn. O, modfeddi heibio'r postyn. Wel, chwaraewr y flwyddyn yn yr uwch gynghrair y tymor diwetha yn defnyddio ei gyflymdra, ei gryfder ac yna ei sgiliau i dorri tu fewn ar ei drod dde a modfeddi heibio'r target. Chwarae am y neddgar gan dîm John Disney wrth nhw fygwth am y gol agoriadol. A dyma Pŵl. Pŵl yn croesi. Wel, mae George Radcliffe yn dal y bêl yn syrthio mewn i'r gol o dan bwysig gan Abdi Sharif. Ond mae'r penderfyniad gan Richard Wright yn mynd o blaid y gol geidwad. Woodcock lan fel eilydd yn croesi eto yn beryglus. Mae'r Barri yn clirio a chyfleu wrth ymosod ac i ddefnyddio cyflymdra Ieuan Owen. A mi oedd Margetson yn effro i'r perygl. Ieuan Owen, y cyflyma ar y ca o bell ffordd wedyn ni, ond dim cweit digon fanna i giro Kit Margetson. Y gêm yn agor lan gyda rhyw gwarter awr yn weddill. Hulbert! O, gwaith da gan Oli Hulbert. Y gorau ni wedi gweld gan y blaenwr trwy'r prynhawn i ergyd trod dde dros y Barri. Ond y weledigaeth gan Hulbert. Dyma Hulbert eto. Hulbert yn cystadlu, mae e'n gryf a dyma Wilmot! O, arbediad o'r safon ucha gan Kit Margetson. O ergyd Wilmot am ergyd nerthol gan Robbie Wilmot yn dod ar gorau allan o Kit Margetson. Mae bêl yn mynd ôl at Radcliffe. Mae Radcliffe yn clirio'n yn syth ar Callum West. Cook. Cook at Woodcock. Cyfle gwych fan hyn i Cei Connah! A'r arbediad yn wych gan George Radcliffe. Oedd angen i hefyd. Cook at West. Mewn i drad Woodcock. Woodcock. Y bas mewn at West. Dyma'r cyfle. O, arbediad da arall gan George Radcliffe. Y ddau eilydd Woodcock a West yn cyfuno ergyd trod chwith isiel y tro hwn. Ac eto Radcliffe yn erbyn i gyn glwb yn arbed yn wych.